nizor maa bafor lói bála bortau gorá, nizor maa bafor hédmot gorá, yián óilde dui nomboror beci fozilot wala amol. Allar nobiye ek nomborot nomaz hoiyé de, nomaz foron yián har ebadot? Dhoóñr gorí mato, har ebadot? Nomaz foron óilde Allar ebadot. Dui nomboror maze hoódde ki, maa bafor hédmot gorá. Buzá giyé tóile musolmanor jamaat ól, wokto mozin nomaz foronor baade dui nombor fozilot wala amol óilde maa bafor lói husne suluk gorá, dui nomboror maze beci fozilot wala amol. Mone mone uggwá sual, nobir uore durud corif foron na dui nomboror fozilot wala amol, hoiyé né? No mate ká, hoiyé né? No, nobi dhoóñr né maa baf dhoóñr? Mato na, nobi dhoóñr né maa baf dhoóñr? Ene maa baf dhoóñr hoilé no háribo. Ene nobi dhoóñr hoilé no háribo. Keéngori hoó foribo? Nobuwotir etebare, Allar nobi, nobi ónor etebare, nobir mortaba uore maa bafor mortaba nise. Tobe maa baf, maa baf ónor etebare, maa bafor siriyalor etebare, fuain saindor siriyalor etebare, nobittún bare nizor maa baf hoódde íba beci boro. Maa baf kiyá bái? Boro. আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দু নয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Duno noyon mane ki? Dui sókeri. Duno sóke zodi nobire dekítam, beci bála óitam hoódde. দু নয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। বুবাকর, উমর, উসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। Songi mane ki? Sáti. Ki? Toblig wala ki hoó? Sáti. Añára hoilé fuañijja, friend. Thík na? Friend dilla. Zodi añárar fuañijja hone óito buli, Abu Bakar Siddik, Umar, Usman, Ali, ridwanullahi taala alaihim ajmain óito buli ekka bála óito naki beci bála óito? Yián hoódde Abubakar, Umar, Usman, Ali সঙ্গী কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। দু নয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। বুবাকর, উমর, উসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। Allahu Akbar. Añára duniyar maze nobir fúañti boi no failleyó, kiyamotor maçor maze óile Allah añára beggúnore nobir sufaricor mustahek boni faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Nobir fúañti zodi nobir sufaricor mustahek bointo mone hoilé, nobi wala ummot ówa foribo, nobir sunnot wala ummot ówa foribo, nobir sunnotor pairobi gora foribo. Thík né bethík? Honókiya zodi nobir sunnotor pabondi goijjé dé óile, kiyamotor maçor maze Allar nobiye sufaric goribo dé, yiánor maze honó cók goribar nái, incállah hámaha goribo. Zodi kiyé dé óile nobir sunnot mozin soille dé óile, kiyá? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ek hádisor maze formar, من تشبه بقوم فهو منهم. من تشبه بقوم فهو منهم. Allar nobiye formadde, honó uggwá maincé zodi nobir ektiyar goijjé dé óile, honó uggwá koumor kalcar ektiyar goijjé dé óile, honó uggwá koumor endilla dizainor ektiyar goijjé dé óile, Allah bóle kiyamotor maçor maze íbar fúañti hácor gorí. Honó uggwá manúic Ronaldor kalcar ektiyar goijjé. Hácor óibo de har fúañti? Ronaldor fúañti. Honó uggwá manúic Mesir kalcar ektiyar goijjé. Hácor óibo de har fúañti? Mesir fúañti. Ebar hon, honó uggwá manúic nobir kalcar ektiyar goijjé. Hácor óibo de har fúañti? Nobir fúañti. Hone hoiyé? Allar nobiye hoiyé. Musolmanor jamaat ól, ehótolla bóli nobir kalcar mani nobir sunnotore honó uggwá maincé zodi ektiyar gorí faijjé de óile kiyamotor maçor maze bafe fuare sinno no dibo de cómot maze, fuaye bafore sinno no dibo de cómot maze Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame kiyamotor maçor maze cufaris goríyore jonnot di dibo. Sunnot hár? Namate ka sunnot hár? Musolmanor jamaat ól, Allar nobiye sulore cóman gorí háitto na náki endilla natta háçito bái? Cóman gorí háitto. Nobiye dari rakito na náki darire asito de bái? Namate ka? Nobiye dari rakito, nobiye sulore cóman gorí háçito, endilla gorí zodi honókiya duniyait táka obostár maze endilla sulore cóman gorí háçiyore nobir sunnot ókkolore A to Z zodi ektiyar gorí faijjé de óile, kiyamotor maçor maze onottún sinta gora no foribo. Houze Koutar faní fibálla, Houze Koutaror faror maze zaiyóre tuáñttún firi aá no foribo. Allar nobir hátottún tuñí ek gilas faní fiba de 50,000 bosór foijjonto tuáñttún ar honó doronor fanír tirac no laibo, pipasa no laibo. Ze Houze Koutaror faní bóli hádis córifor maze foriskar bacai asé. Houze Koutaror faní bóle duzottún bare sada. Houze Koutaror faní bóle moduttún bare miça. Houze Koutaror faní bóle borofottún bare thánda. Honókiya zodi ek gilas fi faijjé de óile 50,000 bosór foijjonto ar tirac no lage. Har sunnot? Har sunnot? Nobir sunnotore ektiyar goijjé de óile, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hotálla hádis córifor maze formadde, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum", honó uggwá maincé honó koumor kalcar ektiyar goijjé de óile, honó uggwá koumore model banaiyé de óile, koum íbar fúañti bóle hácor goré. Onoráre mesal dile buzíban musolmanor jamaat ól. Onoráre uggwá mesal di ze honókiyar kalcar ektiyar goríle, zar loiyóre fúañijjagiri gorá zai, íbar fúañti hácor óibo de endilla uggwá mesal onoráre pec gorá zar. Ek zagar maze bóle foiror farar maze undur uggwá loi beng loiyóre ó bái ki goijjé, dusti dari gorílo. Hone hone? Beng loi hon loi? Beng loiyóre undur loiyóre dusti dari gorílo. Undure hoódde bóle, "Ó beng bái, tuñí loi añí loi dusti dari gorílam. Tuñí zodi age aiyó de óile añí hoi no fari, añí age aiyí de óile tuñí hoi no faro. Agottún tuñí aiyóre ofekka gorát táko, añí aiyí fán tuáñttún boi táka fore, tuáñttún wait gora fore de etolla bóli." Insán ekzone arekzonoré lot no fadde óile telifón goríyore, zugazug goríyore, dahá gorí, mobail goríyore, dahá gorí, añí loi tuñí loiyóre endilla ekkán ettesal goríbolla, zugazug goríbolla honó bebosta nai. En zettót maze hoilé bóle, undure hoódde honó sinta goríbar dorkar nai. Agami háliya, agami háliya e zagar maze aiyédde óile insane telifón gorí, añí loi tuñí loiyóre telifón goríyum, tuñí loi añí loi telifón goríyum, telifónor bebosta gorá zaibo. Agami háliya incállah zugazug goríbar bebosta gorá zaibo. Zugazug goríbo de ki fón bóle? Saba no matuwa. Telifón, ki fón? Telifón. Insane goré de íba ki fón? Telifón. Tará goríbo de íba ki fón? Telifón. Zettót maze hoilé, benge hoódde bóli, "Ó dusto sáheb, Háni fún hondilla to no buzílam, en zettót maze hoóilo. Bondure hoódde bóle, agami háliya tuñí yiántun aiccó de óile thani fún dekíba, notún ijad goráiye de. Tar foddin zettót maze aiccé bóle, bondure bóle fondi zaiyóre ekkán fúta sur gorí loi aigiyé goi. Fútagan aníyore bóle bengor théngor maze matá bani dilo. Ar matá bóle onor unduror théngor maze bani dilo. Undur bóle gañtot goli giyé goi, benga bóle fanit lami giyé goi. Honókiya zodi age aiccé de óile, fútagan zodi than mare de óile, uibar hañsé zaiyóre endilla miskol foóñsibo náki no foóñsibo bái? Thanibar sáte sáte bóle uibar hañsé endilla hóbor zettót maze foóñse, gurgurai bair óiyore bóle duni zon dahá goríbar bebosta ói za. Beki fún? Thani fún. Musolmanor jamaat ól, arek din na bóle, benga ziba asé, iba age uçí aigiyé goi. Añí mottor fún goijjé, mottor thani fún goijjé, mottor undujja bóle gurgurai bair óiyore ailum. Aiccé mottor bóle duni zone cúndor goríyore añza-añzi gorílum. Musolmanor jamaat ól, beng zodi biza ói de óile unduror loi añza-añzi goródde óile undur bizi zargoi de óile, undur hoódde ibare cúndor lage náki no cúndor lage bái? Undur bizi hoilla lage. Maincé zone zone hoó de na, biza undur thík ói yar no hoó. Musolmanor jamaat ól, undure hoódde bóle, arek din óite tuñí aiba de, tuáñr gaa fúaiyé de óile tuñí añáre fún goríba, yar agottún tuñí añáre thani fúnor maze miskol no diba. En zettót maze hoiyé bóle arek din ó benga age uçíyore cúndor gorí gaagan fúaidde cómot maze bóle militeri házir. Hon házir? Militeri fucák hondilla? Hala hoó na, hondilla? Musolmanor jamaat ól, rep uggwá aiyóre de aigiyé bóle. Hala fucák foijjá undur ziba asé, endilla bengor rep honna hoi faro né? Hawa. Hawa bóle aiyóre cúndor gorí onor zettót maze bengore deilum. Sáte sáte bóle aró théngor maze ekkán rusi ó dahá zar. Hawaye hoódde bóle, aziya nosib beci bála, aziya uggwá bála mikká adár failam bóli hoiyóre. Zettót maze bóle zatka mariyóre bengore dóri felailo, sáte sáte rusi ziyán asé yián than foijjé né náki no foré bái? Gum gasór agar maze tulor godi cómot maze bóle than zettót maze forilo. Undur ziba asé ibáye hoódde bóle, añár dustó miskol maijjé bóli hoi. Gurguraiyóre bóle unduror gañtottún bair óiye mottor undur ó lotki giyé goi. Daibar cúzuk asé né? No mate ká, daibar cúzuk asé né? Musolmanor jamaat ól, Hawaye hoódde bóle, thík asé. Bibinno bosóror maze sura Yasin kobul óiye de Allah. Uggwá dóijje de eçe dua giyé goi bóli hoiyóre uggwá bibinno háilum. Ar uggwáre bóle azinna cúndor goríyore nasta gorónor baade Allar hañsé cúkuriya adai gorílum. Musolmanor jamaat ól, beng loiyóre zodi undur loiyóre thénge thénge gira no dito bóli, dustidarir maze thana no dito bóli, beng dóra háiye de cómot maze onor undur ziba asé iba dóra háito né náki basi zai faitto? Ki diyé de dóra háiye de? Thana diyé de. Musolmanor jamaat ól, duniyair maze ze somosto báinde Mesir kalcarore ektiyar goríyore, natte sul haçiyore, Mesir loiyore dustidari gorer, tar mani Mesir fuañti thénge thénge thana dilo. Endilla onor hóssuar jasi gat diyore zetará Mesir kalcar ektiyar gorer, zetará endilla Ronaldur kalcar ektiyar gorer, zetará Neymar ókkolor endilla kalcarore ektiyar gorer, ín bekkún thénge thénge gira dilo de bái. Kiyamotor maçor maze, zettót maze Mesi hoódde ibáre dóri felaibo, jahannamot dargaiye than dibo. Than dibar sáte sáte ibáye dóra háiyore jahannamot soli zaibo goi. Allar nobi yíanore hoódde, "من تشبه بقوم فهو منهم." Ze koume, ze maincé ze koumor kalcar ektiyar goríbo, íbar fúañti kiyamotor maçor maze ki gorá zaibo bóle, hácor gorá zaibo. Ehótolla ze somosto báinde onor hóssuar maze, sul haçar maze, añçar maze, ze honókkan jinisor maze onor bedini ókkol zetará asé, tarár kalcar ektiyar goríbo. Undur bengor ze obosta, kiyamotor maçor maze tarár obosta endilla óibo. Allah añára bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Hétolla ze cómosto bái inde foñte gañçe boi boi ri aiya, Free Fire kélar. Ibá hone bair gorí diye? Kiristane hone bair gorí diye? Bedini ókkole bair gorí diye. Zattún Islam dormor bindu foriman ki tákibo, alamot tákibo, íbaye honódin endilla bekar cómoi hára de jinis bair gorí no fare, thík né bethík? Bekkín diye de Islam dormor maze agat goríbolla, Free Fire hoddin, ludu kéla, sokka kéla, zedin háraf ham ókkol asé, filim sóho, bekkín kiristan ókkole bair gorí diye de. Islam dormor maze musolman ókkol zetará cúndor gorí Islam dormo maniyóre soler, taráre agat goríbolla buliyóre, ín bekkín bair gorí diye de. Ín ektiyar gorí zetará duniyair maze cómoi háraibó, kiyamotor maçor maze taráre zettór maze jahannamor mikká than dibo, thénge thénge gíra dille than maribar cáte cáte tuñíyo than foriyóre jahannamor mustahek boniba. Allah añáráre hefazot gorouk, amin hoón. Añí ekkán mojlisor maze ze cómosto bái ain, aitó sar, incállah, añár boro bái Moulana Nur Husen sáheb huzur hafizahullahu taala cúndor boyan gore, boyan onora fúinnon dóit fari, muúntu muúntu tarif goríle, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "إذا رأيتم المداحين فاحثوا التراب في وجوههم." Zettór maze hoóde muúntu muúntu honókiya tarif goródde dekíba, íbar muk saiyóre meçi mariba, Allar nobiye hoiyé de. Ya muúntu muúntu tarif gorídde hísafe muk sai meçi mara foittó añáre. Tarfore yó fua goródde hísafe hoi felaidde, "Alhamdulillah, añár boro báiye ze boyan gore, añára nizera fúni, cúndor gorí ere hémakor sáte fúnile, añárar Bormar decor boro boro bokta ókkolottún bare uttom boyan gore. Incállah, onoráre modur konthóye samne boyan fúnaibo. Añí dui ek minitor bútore incállah céc gorí di felaiyum, kessúkkon hoiyóre, yar baade añár boro báiye mon mozin gorí onoráre cúndor kontho diyóre waz nosihot fúnaibo Kuran hadisottún. Yar baade añárar Cékul Hadis Hozorot Moulana Abdur Rohim sáheb huzur hafizahullahu taala ye aibó. Allah añára beggúnore dóijjor sáte, soboror sáte céc foijjonto táki faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Añí odinne yiántu boyan goijjílam de, acá gorí ekká awaz no aiyé, eçé ar kessú manúic eçé aiccé dahá zar. Ei hísabe añí hádis íba yó goijjí. Eçé ek juzor hotá hoilam, ar ek juz aijja yiántu hoiyum. Baicca somor maze, toi ehónor somor maze beci háraf ekkán boro biyaram soledde, maa baf ókkolor hédmot gorattún fuain sáin beci dur ói giyé goi. Maa baf hoódde íbare kessú mone uddá no gore. Maa baf hoódde íba hoto boro kimoti, maa bafor kodor hoddúr gora foribó de, añárar jubok somaz ókkol zetará asé, tará eddúr buzí no fare. Añí aziya hoitó saiyum de, baicca somor maze maa bafor hédmot goríle ki laf, maa bafor hédmot no gorí naformani goríle ki guná ri, ei jiníccán onoráre añí buzái dibálla cestha goijjum. Allah añára beggúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Allah pak Porwardegar alamor nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozorot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu ye hádis corifor maze formar, Allar nobittún sual goijjé, Allar nobir hañsé zaiyóre sual goijjé de, "Ya Rosulallah, amol ólor bútottún hon amollan beci fozilot wala?" Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ek hotá dahái diyé de, "الصلاة على وقتها", wokto mozin nomaz foronnan, yián óilde fitibit zeto amol ókkol musolmanolla Allah fathaiye, somosto amolor maze beci fozilot wala amol wokto mozin nomaz foron. Wokto mozin ki foron? Mato na, wokto mozin ki foron? Nomaz foron. Dui nombor, yar baade Hozorot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu abar sual gorer, "قلت ثم أي؟" Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún abar sual gorer de, "Ya Rosulallah, ek nomboror fozilot wala amol wokto mozin nomaz foron dahái dilam. Yar baade dui nomboror maze beci fozilot wala amol honnan dahái diba na hoó sai?" En zettót maze hoiló, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame Hozorot Ibne Masud rodiyallahu taala anhure dahái dedde, Ibne Masud, dui nomboror maze fozilot wala amol óilde nizor maa bafor loiyóre husne suluk goron, nizor maa bafor loiyóre bála bortau goron, nizor maa bafor hédmot gora, yián óilde dui nomboror beci fozilot wala amol. Allar nobiye ek nomborot nomaz hoiyé de, nomaz foron yián har ebadot? Dhoóñr gorí mato, har ebadot? Nomaz foron óilde Allar ebadot. Dui nomboror maze hoódde ki maa bafor hédmot gora. Buzá giyé tóile musolmanor jamaat ól, wokto mozin nomaz foronor baade dui nombor fozilot wala amol óilde maa bafor loiyóre husne suluk gora, dui nomboror maze beci fozilot wala amol. Mone mone uggwá sual, nobir uore durud corif foron na dui nomboror fozilot wala amol, hoiyé né? No mate ká, hoiyé né? No, nobi dhoóñr né maa baf dhoóñr? Mato na, nobi dhoóñr né maa baf dhoóñr? Ene maa baf dhoóñr hoilé no háribo, ene nobi dhoóñr hoilé no háribo, keéngori hoó foribo? Nobuwotir etebare, Allar nobi, nobi ónor etebare, nobir mortaba uore maa bafor mortaba nise. Tobe maa baf, maa baf ónor etebare, maa bafor siriyalor etebare, fuain saindor siriyalor etebare, nobittún bare nizor maa baf hoódde íba beci boro. Maa baf kiyá bái? Boro hoódde. Feçottún feç faldai faldai aiyér diya, duniyar silsila ziba asé, íbar etebare nobi boro no naki maa baf boro? Maa baf boro. Keno? Nobi maa baf no óito hondilla óito? Thík né bethík? Etolla to hádis corifor maze wokto mozin nomaz fora ek nomboror fozilot wala amol, dui nomborot hoiyé de ki maa bafor loiyóre husne suluk gora. Thík né bethík? Kiyá? Nobir uore durud corif beci fariba de maa bafottún aái faillé na. No mato ká? Etolla maa bafor hotá dui nomborot hoiyé de. Musolmanor jamaat ól, añí gal marir de no, Kuran corifor maze yó Allar ebadotor baade nobi korim sallallahu alaihi wasallamor uore durud corif beci onnan, nobir torika onuzayi solonnan, dui nomboror maze Kuran corifor maze yó no hoó. Allar ebadotor baade maa bafor hédmot gora ziyán asé, yían Allah boyan gorí di. Allah pak Porwardigare alom Suraye Banu Israilor maze formadde, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Allah forman, "Ó nobi, tuáñr Robe faisala gorí félaiye." Ki faisala goijjé? "ألا تعبدوا إلا إياه." Horfe hasor enni, en hoiye, Allar ebadot bade oinno hono kiyar ebadot goron nan jayez nai. Thík né bethík? Hon saite de. Allar ebadot kiyólla goriba de? Allah banaiye de. Allah ki goijje de? Banaiye de. Abar hon, Allare sójida goijjum, Allar ebadot goijjum de kiyólla? Allah ki goijje de? Banaiye de. Maa bafor ebadot nai, keno? Maa bafe banaiye de no, maa bafe biyaiye de. Ei hísabe ek nomboror maze ebadotor hókdar hon? Allah. Dui nomboror maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore formadde, "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor loi ehsanir mamla goribolla buliyore tuáñr Robe faisala gori felaiye. Ar to hodar uore. "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor loi ehsanir mamla goriba. Ó jubok báiyain ókkol, zetará juwan báiyain ókkol, aijjó foijjonto maa baf lofor, maa bafore lofonor bade tuñí zodi jonnot hamai no faro de óile, maa bafor hédmot goriyore tuñí zodi jonnot hamai no faro de óile, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, duniyait táka obostát maa baf dui zonore otóba ek zonore burar obostár maze lofonor bade zodi tuñí zodi jonnot hamai no faro de óile, tuñí ekebare halak. Halak ói giyó goi tuñí. Añí gal marir de no. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "رغم أنف، ثم رغم أنف، ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة." Rogima anfur mani óilde, ói maincór nak meçir maze golok goi, ói maincór nak meçir maze golok goi, ói maincór nak meçir maze golok goi. Manúic uggwar nak zodi meçir maze gorer goi de óile manúic ibá basi táibo né náki mara zaibo bái? Mato na, táibo né mori zaiboi? Tar mani onor eltezaman buza zadde Allar nobiye ken hoiyé de hoi faro ni? Ói manúic hálak ói zok goi, ói manúic hálak ói zok goi. Ze maincé nizor maa baf duni zonore otóba ekzonore, من أدرك أبويه عند الكبر, burar obostár maze maa baf duni zonore, أحدهما أو كليهما, ekzonore otóba duni zonore burar obostár maze lof faiyóre, فلم يدخل الجنة, jonnotot dahél ói no fare de óile, Allar nobiye formadde manúic ibá hálak ói zok goi. Maa baf lof faiyóre zodi jonnot hamai no fare de óile, Allar nobiye hoódde foriskar báca, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, Allar nobiye formadde kessú gora no foribo, hálak ói zaibo. Hone hoiyé de bái? Allar nobiye hoiyé de. Keno? Maa bafor hoctó ekkán náki beci ó bái? Ó zubok báiyain ól, Allar nobir dorbaror maze hotát gorí gorí uggwá sahabi aiyóre Allar nobittún sual gorédde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, من أحق الناس بحسن صحابتي؟" Duniyar maze manúic ókkol beci asé, sasa asé, zeça asé, mamu asé, attiyo sozon zedukkún asé, ére bútottún hon loiyóre beci husne bortau goríbolla buliyóre, bála uçók boçók goríbolla buli, hone beci hokdar, hon beci hok raké, en zattor maze hoiló. Allar nobiye formadde, قال أمك, tuáñr maa. Ek nombor maze hon? Maa. Abar zettót maze fusár gorílo, ثم من؟ Ya Rosulallah, ya Habiballah, yar baade honne beci hok raké, en zettót maze hoiló. Abar hoódde Allar nobiye, tuáñr maa. Abar fusár gorílo, abar hoódde tuáñr maa. Tinbar hoi baade ثم من, abar hon fusár gorílo আপনি? Sair nombor hoódde Allar nobiye hoódde tuáñr baf, tuáñr bafe hok raké. Maar hotá hobar? Dhoóñr gorí hoó na bái. Tinbar. Bafor hotá hobar hoiyó bái? Ekbar hoiyé de. Musolmanor jamaat ól, mufassirine keram ókkole formadde, muhaddisine keram ókkole formadde, maar hotá tinbar hoiyóre maar dam beci de yián buzái de falla, bafor hotá ekbar hoiyóre bafor dam hom de yián buzái de falla. Muhaddisine keram ókkole formadde asolor maze noó, bafor dam bafor zagar maze asé, maar dam maar zagar maze asé. Maa ziba asé bái, tinnán zagar maze en hoctó goijjé de, ze hoctór maze baf hoódde bái ek borat loibar moto suzuk no fai. Feçor maze 10 mac 10 din accílam de somot maze nizor maa uwa endilla meheman aiyé de óile manúic ókkolor montún ail no fare de. Ratiya gúm giyé de somot maze ekka gorí ek hátottún ek hát firiyóre ekka uldiyóre neçito saile neçi no fare de. Ei 10 mac 10 din hoctó goijjé de somot maze nizor baf ziba asé bái ek borat loi faijjé no bái. Ó maa adoror mari maa, tui sára afon kiyé nai duniyait maa, tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó maa adoror mare maa, tui sára afon kiyé nai duniyait maa, tui sára afon kiyé nai duniyait. 10 mac 10 din hoctó gorí feçot rakíli, 2.5 bosór hoctó gorí dud hábaili. 10 mac 10 din hoctó gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctó gorí dud fiyali. E hotá monot uçé de maa, তুই ছাড়া আপন কিয়ে নাই দুনিয়াতে মা, তুই ছাড়া আপন কিয়ে নাই দুনিয়ায়। Maáre afon banai rakíba. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame maar hotá tinbar beci gorí hoiyé de, kiyólla hoi faróni? Ek nombor ot maze 10 mac 10 din feçor maze raikké de somot maze nizor bafe ekka gorí borat loito saile borat loibar moto suzuk no fai. Yar baade zettót maze 2.5 bosór dud hábailo, dud hábai de somot maze bafe ekkán borat loito saile borat loi no fari. Óibar somot maze bout maiyafuain ókkol mara zane náki no zao bái? Musolmanor jamaat ól, nizor sóge deká mamla, bibinno zagar maze hóbor fa za de, nizor fua duniyar maze aiyónor baade nize mori giyé goi, mawa mori giyé goi, nizor fua jibito táki giyé goi. Bafo hañder, mayo hañder, bekkún hañder de, nizor zerfare rakí no farer, durot fua ói mottor mawa mara giyé. Musolmanor jamaat ól, edún hocto goríyore duniyar maze falonor baade honó fuainde zodi baf mar naformani goródde óile maa bafe honódin bordact gorí no fare. Musolmanor jamaat ól, nizor maa baf ziba asé, íba hoddúr kodor wala de, onora hotte buzi fariban, zetarattún fuain sain óiye tara buzi fariban. Endilla mas loiyóre boiyódde óile, keñçagan nize háiyore fuaware gustogan dito mone sai. Maincór añça bát háito mone no sai, kintu fuaye añçai goille hái felto mone sai. Yalla hoi faro né, maa baf hoódde íba beci adoijja de tolla. Nizor fua holizar tukura, íbaye zodi hocto goitte óile, asman bángi matát foijje fán lage. E hotálla bóli báiyain bec táile yó nizor maa baf ziba asé, maa baf duní zonore fúañti rakí faijjó de óile tuáñttún kessú gorá no foribó. Duniyair maze Allah zikká zaiba ikká tuáñre sommani banaibó. Allah pak Forwardigare alom e hotálla bóli aró hoódde, "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor loi ehsánir mamla goríban. Maa bafor dilor maze hocto no diban. Maa bafor loi ehsánir mamla goijjé de óile ki laf óibo? Onorar ekkána gorí uggwá example diyóre dahái. Musolmanor jamaat ól, Hozrote Musa alaihis salatu wassalamor zomanat. Hozrote Musa alaihis salatu wassalam Allar loiyóre hotá hoi farito. Musa Kalimullah Kuhe Turor maze zaiyóre cúndor goríyóre Allar loiyóre direction hotá hoito. Ek din na bóle Allattún fusár gorédde, "Malik, kiyamotor maçor maze añár fúañti jonnotot zaibo de añár ummot ólor bútottún honókiya asé né?" En zettót maze hoilo, etukkúnor maze Allah bóle ar Hozrote Musa alaihis salatu wassalamore hoódde, "Musa, tuáñr ummot ókkolor bútottún uggwá manúic tuáñr fúañti jonnotot zaibo, tuáñr fúañti behecto faibo." En zettót maze hoilo Musa alaihis salatu wassalame Allattún fusár gorédde, "Malik, añáre ekká manúic dahái diba né, íba eto boro kuailla keéne feilló?" En zettót maze hoilo, Allah pak Forwardigare alom Musa alaihis salatu wassalamore hoódde, "Folana zagar maze, bazaror maze zabi. Bazaror maze zaiyóre gustor duanor maze uggwá manúic gusto besedde dekiba. Manúic e estailor óibo hoiyóre cúndor gorí dahái dilo." Musolmanor jamaat ól, Musa alaihis salatu wassalam bóle bazar yiánor maze zaiyóre manúicor fisottún tiyai tákilo. Manúic bóle mukor maze zikir asé, sob somoi zikir gorát táke. Manúic bóle goruwa zoraiyóre cúndor gorí holiza, guilla, angula, zedún asé bekkúnore bóle cúndor gorí uggwá onor dhular maze loi felailo. Cúndor gorí zikir askaror maze asé de somor maze hotát gorí gorí bekkúnottún ordek beci óite óite bóle, fua íbattún bóle somosto gusto bóle beci ói giyé goi. Musa alaihis salatu wassalame sinno no der. Musa alaihis salatu wassalame fisari asé. Cúndor gorí kessú bóle bazar sazar gorí gorí, endilla holiza óite loi, fecca óite loi, Endilla bála bála gusto ókkol zin óriná asé beggín loiyóre dhula boijjé de, dhula uwá bóli cúndor gorí átor maze loilo. Átor maze loiyóre cúndor gorí aste aste górot zar, aste aste górot zar. Musa aláihis salatu wassalam hoódde bóle, "Ó juwan bái, añí onor maze meheman óito sai, meheman ói fariyum né?" En zettót maze hoilo, juwan báiye hoódde, "Honó ocubida nái, añár maze meheman ói faribá." En zettót maze hoilo, cúndor gorí duní zon góror maze ailo. Sodor baade bóli juwan bái zibá asé, íba Musa aláihis salatu wassalamore cúndor gorí mehemandari gorónor baade dhula boriyóre holiza ainné de holizare cúndor gorí nize fagaiyóre bóle uggwá barir maze loiyóre nizor maare bóle rumottún bair goríyóre cúndor gorí kulor maze búa goráilo. Kulor maze búa gorónor baade maare bóle matattún nise nise óre cúndor gorí gorac banai banai maar galor maze de. Maye bóle gustor bátun hái hái óre nizor fualla dua gorér, "Malik, añí Allah, tui Kúdar hañsé dorhást gorír, Malik. Añár fua íbaye añáre engori hédmot gorédde, yíanor bodola tor dorbaror maze añí kessú no sai. Ó Allah, kiyamotor maçor maze añár fua íbare ehónor zomanar Musa aláihis salatu wassalam zibá asé, íba añár fuañti kiyamotor maçor maze jonnot donnan añí tottún sai." En zettót maze hoilo, etukkúnor maze Musa aláihis salatu wassalam bóle góttun bair óiyore aiyé goi, sinno no de bái. Tar foddin zettót maze Allar loiyóre hotá hoito giló, Allah pak forwardegar alom Musa aláihis salatu wassalamottún fusár gorédde, "Ó Musa, tuñí ki dekíla?" En zettót maze hoilo, Allare Musa aláihis salatu wassalame juab dedde bóle, "Ó Allah, onottún juab dibar dorkar nái. Ó Allah, bekkín añí dekí félai, ki Allah añár fuañti jonnotot zaibo de óttai. Ó Allah, nizor maye dua goijjé de duare rod no goríyore tui añár fuañti jonnot dibi de." Ó juwan báiyain, zetarattún maa baf asé, maa bafore dóri rakíban, maa bafore zeddúr fare eddúr hábaiban. Ó báiyain, maa bafolla bóli 1 kezi angur aníle tiya foicá homi zaiboi, honódin mone no goríba. 1 kezi musombi anédde óile, 1 kezi onor komla anédde óile, malta anédde óile, afel anédde óile, tiya foicá homi zaiboi de yián honódin mone no goríba. Allah tuáñre ebábe tiya dibo, tuñí goni kul gorí no faribá, tuáñre endilla farot gorí dibo. Maa bafolla bóli hóros goríba. Allah pak forwardegar alom duniyar maze yó tuáñre cánti dan goríbo, ahérator maze yó jonnotul firdausor ala mokam dan gorí Allah tuáñre boro uggwá sommani banai dibo. Allah fare náki no fare? Musolmanor jamaat ol, maa bafor hédmot goríle beci laf. Maa bafor zodi endilla naformani goijjó de óile hondilla gunari? Onoráre ekkána gorí example dile buziban. Allah formadde, "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor loi ehsanir mamla goríba. Ehsanir nisbot zodi Allar mikká diya zai, etukkúnor maze mani óilde, "أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Allare deker fan fan gorí ebadot goron, otóba Allah deker de gorí ebadot goron, tar nam óilde ehsan. Zodi ehsanir mamla, ehsanor nisbot zodi maa bafor mikká diya zar de óile, maa bafottún zedin jinisor dorkar, edin jinis bekkín bebosta gorí don. Nizor sam besi, nizor rokto besi gorí maa bafor hédmot goríba, kiyamotor maçor maze Allah tuáñr loi razi óiyore jonnotul firdausor mustahek banaibó. Allar nobiye formadde, "رضا الرب في رضا الوالدين." Óde Allar rozamondi óilde maa bafor rozamondir maze. Allah zodi tuáñr loi razi óito sódde óile, tuñí yián kamana goródde óile, maa bafor théng sai dóro goi, maa bafor hédmot goró goi, maa bafottún cúndor duar mustahek boni faijjó de óile, kessú gorá no foribó kiyamotor maçor maze. Duniyait tákite Allar hókum nobir torika onuzayi soilló de óile, kiyamotor maçor maze bála folafol faiba. Allah kiyamotor maçot tuáñre sommani banai jonnotul firdausor mustahek banaibó. Allah beggúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Maa bafor naformani goríle ki guná ri? Hotágan hoói añí céc gorí di. Musolmanor jamaat ól, muballige Islam Hozrote Allama Tarik Jamil hafizahullahu taala, onora beggúne sino, Pakistanor scholar, eto boro Pakistanor scholar, muballige Islam, dai manúic Allama Tarik Jamil hafizahullahu taala uggúa bóle kitab leikké de, zibar nam óilde Sóge Deka Koboror Azab. Bangla bacát Sóge Deka Koboror Azab bóli hoiyóre uggúa kitab leikké de, kitab fommaide ekkán gótna leikké de. Maa bafor naformani goródde óile ki guná ri óibo, sinta gorí sai faribán. Allahu Akbar. Pakistanor maze bóle uggúa maiyafua biya cádi gorónor baade hotát gorí óre bóle uggúa onor noujuwan uggúa morotfua óilo. Morotfua zettót maze óilo, bout maiyafuain ókkol añár fua ibáre sai saiyóre zibon hárai felaiyum bóli hoiyóre biya cádi no goríyóre táke né náki no táke ó bái? Fuaware bóli maincór kéti kutti di, maincór góror maze endilla randa bara gorí gorí, gór ham gorí goríyóre, fuaware bóli cúndor gorí failté, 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 zettót maze bóli fuawa biya cádi goráibar ottót maze óilo, maye bóli sinta gorédde, añí yó bura ói gilam, añí zodi mori zaigói de óile añár fuawattún honó uggúa attiyo sózon no táibo. En hoiyóre bóli cúndor goríyóre uggúa tuangor maincór zerfua biya gorái dilo. Biya gorónor baade bóle fuawaye cúndor gorí elóm fori no fare, gorib maincór fua. Maincór kuccór kétittún bóle kuccór ókkol haçi haçiyóre foñte foñte añárar ére zendilla naki bese, en gorí gorí besi besiyóre cúndor gorí songsar saladde somot maze musolmanor jamaat ól, hotát gorí bóle fua ziba asé íba arek din na bóle kuccór kétir maze giyói de somot maze nizor bou bóle órir loiyóre maramari diyóre boro soli giyé goi. Musolmanor jamaat ól, dhoóñr maincór zerfua anile beci háraf. E hotálla bóli maiyafua íbaye bóle óurire zettót maze mariyóre boro soli giyé goi. Noujuwan bái, zettót maze góror maze ailo, maa bóle diyárar maze boi boiyóre sókor faní felai felaiyóre hañde. Fuaye bóle nizor maattún fusár gorédde, "Ó maa, ki obosta óile engori kiyólla sókor faní felor?" En zettót maze hoilo, maye hoódde bóle, "Ó fut, kual to fari giyé goi. Aziya tor bou añár loiyóre hoziya bazaiyóre boror maze soli giyé goi. Cúdu hoziya bazaiye de noó, añáre aziya gas yián loiyóre íbar aiccá zuk fiçiyóre borot giyói de." En zettót maze hoilo, fuawaye bóle óur górot maze gelo, óur górottún thiañ foicá ókkol loiyóre cúndor gorí bec gorí thiañ loiyóre zettót maze hái felailo. Ehón zodi onor sári fele dóile nelai dibar moto thiañ foicá nai. Hotát goríyóre bouwe hoódde bóle, "Tuáñr loiyóre songsar goittám no, tuñí zodi añár loi songsar goittó soódde óile, tuáñr maa ziba asé íbare góttun endilla añár muúntun langcito beizzoti goríyóre zuda gorí dódde óile tuáñr fuañti songsar goríyo." En zettót maze hoilo, íte endilla onor ki hoóde, bagor giya dóijje fán endilla, ikká zai no fare, bonnor dat dóijje fán, sáriyo no fare, thiañ foicá firai dit no fare de tolla boniyóre nizor maare bóle góror maze aniyóre cúndor goríyóre bouwor muúntun gat gaçaiyóre bóle nizor maaware zuda gorí di felailo. Ajor maze ekkán zaga gorí dilo. Yar baade cúndor gorí bebsa gorí gorí hár. Hotát gorí arek din na bóle ode ode hoijja bazaiyóre boror maze soli giyé goi. Nizor fua aiyóre hoódde, "Ó maa, aziya kiyólla eto cánti?" Hoóde, "Tor bou aziya yó mariyóre, añáre mariyóre borot soli giyé goi." En zettót maze hoilo, nizor fuaye hoódde bóle, "Thík asé, añí keén de ekká mamlagan saik gorí sai." En hoiyóre bóle, boro góror maze zettót maze gelo, boror maze giyé mottor bóle bouwe hoódde bóle, "Tuáñr loi songsar goittám noó. Tuñí zodi añár loi songsar goittó soódde óile, tuáñr maare aziya añár muúntun mari dahá foribó. Ar noóile tuáñr loiyóre songsar goittám noó, tuáñr bebosta tuñí gorí faribá. Sóudir foicá udda bekkín firai diya foribó." En zettót maze hoilo, ítattún bóle Thiañ foicá neelai dibar moto cúzuk nái. Yar baade bóle onor cúndor gorí góror maze bouware aníyore, nizor maáre bóle bouwar moóntun mariyore lus gorí felailó. Háre maijjé de yá? Matón, háre maijjé de? Nizor maáre mari zettót maze deháilo, maronor baade cúndor gorí maaye bóle onor ze zagagán di, rum ziba diye, íbar maze góliyore bóle Allar hañsé dua gorér, Malik, ó Allah, beci hoctó goríyore añár fuaware eto boro gorílam. Aziya añár fuawar fúañti táit no farir. Ó Allah, doya gorí, maya gorí añár fuaware ekka buz dan gossó na buli hoiyóre. Ar baade yó nizor maaye nizor fualla buli boddua no gorédde kiyólla hoi faróni? Maa hoódde íbar moto boro bándari duniyait tuaile tuai no faiba. Maar dua, maar dua loibálla cesta goríba. Musolmanor jamaat ól, arek din na bóle óde óde hoijja bazai giyé goi. Ebar maze bóle demand gorédde, corto diyé de, tuáñr loi soman soman. Añí tuáñr loiyóre cúndor goríyore onor songsar goríyum de, kintu corto asé. Tuáñr maáre duniyaittún furai felaile tuáñr loiyóre songsar goríyum, ar noóile songsar goittám no. En zettót maze hoiló, ei biyadofe bóle bouwore hoódde maáre kibabe mara zai. En zettót maze hoiló, bouwe bóle cíkai dende, bazaror maze zaiyóre tuñí honódin 1 kezi afel no hábo, honódin 1 kezi musambi no hábo, honódin ek paf angur aní no hábo. Aziya cúndor goríyore bekkínottún onor 1 kezi, 1 kezi afel, musambi, malta, endilla angur ókkol bekkín loiyóre onor maar dorwazar maze zaiyóre, "Ó maa, tolla añí nasta ókkol anílam, etodin foijjonto no buzí de, añáre ekka gorí koma gorí de sána." En hoile maar holizaye ar boddac no goríyore tuáñr loiyóre abar mili zaibogói. En goríyore zettót maze gom ói zaibogói, uccól ketir maze loi zaiba. Uccól ketir maze loi zaiyóre zen zen gora fore en en goriba. En hoiyóre bóle cúndor goríyore zettót maze ahol dilo. Ei damic bóle cúndor gorí bazaror maze zaiyóre endilla nasta faní ókkol loiyóre dorozat zaiyóre maáre hoódde bóle, "Ó maa, etodin foijjonto no buzí, añáre ekka gorí koma gorí de. Tolla bóli nasta loiyóre aiccí de. Ó maa, tolla gom ói zaito saidde," en hoiyóre zettót maze dorwazat giló. Tor maaye bóle dorwazagán kúli diyóre fuare bukot bazaiyóre hoódde, "Ó fut, tolla bóliyóre añí beci haindí. Ó fut, tui añáre bukot bozai lobi de yián añí acá goijjí, Allaye endilla acá furon gorílo. Ó fut, no buzíyóre tui añáre maijjós de, toré koma gorí dilam," en hoiyóre bóle fuare bukot bazaiyóre cúndor goríyore maa fua gom ói giyé goi. Bouwa bóle góror maze aigiyé goi. Dui ek din baade bóle fuaye hoódde, "Ó maa, aziya ekkán kuccól keti dhoóñr mikká loilam. Agami háliya thiya kuccól diyum bóli hoiyóre bebcayi ókkolor loi hotábattári hoilam. Ó maa, doya gorí, maya gorí kuccól ketir maze agami háliya tuiyó zodi giyódde óile, añí háridde óile, tuñí zodi kurai zodde óile, añáttun ekka beci modot óibo, añáttun ekka cúbida óibo." En hoiyóre bóle maáre zettót maze hoiló, "Ó fut, tui hoódde óile kuccól ketit zaibálla bóli añí toiyar así." En hoiyóre bóli, tarfor din zettót maze bát loiyóre, tuñjjalla bát loiyóre, kuccól ketir maze zaiyóre bóle kuccól fuaye haçer, maaye kurar, fuaye haçer, maaye kurar. Fuattún bóle gam neeledde, maaye gamsá loi loiyóre gam min fusi lor. Óite óite duñjjar thaimor maze maa fuaye hána faní hónor baade abar bóle kuccól haça cúru gorílo, fuaye haçe, maaye kurai. Óite óite bóle zettót maze magribor cómoi óilo, magribor cómoi zettót maze óilo, andár andár ói zargói adde. Maaye hoódde bóle, "Ó fut, andár ói zargói, górot zaigói na," en zettót maze hoilo. Fuaye hoódde bóle, "Ó maa, cómoi arekka gorí laibo, añáttu order beci asé de tolla bóliyóre." Zettót maze bec mikká andár óiye bóle, Ó bái, ere ekkán nizaiyóre bóle kurul luwai raikkíl, kurullán loiyóre bóle maye kuccol kuradde fisottún zaiyóre bóle kurullán engorí tuliyóre mar matár uottún maitto saádde somot maze Allah pak forwardigare alom sát asmanor uottún sai táikke né náki no táke ó bái? Kurul tulibar sáte sáte bóle hát tinore Allah engoríyore tulor maze rakí dilo. Endilla zettót maze hát lamai no farer, fua báiye bóle sikkar marilo. Ma bóle fissá firi saádde, fisottún bóle kurul loiyóre maitto sar. Maye sikkar mariyóre bóle elaka uzu soli giyé goi. Maye bóle farattún manúic ókkol dhaki aní saádde. Allar hukum bóle fua aste aste meçir maze goli zar, fua aste aste meçir maze goli zar. Fuaye bóle mare dhak mari hoódde, "Ma, añí tottún kóma sai, ar zibonot tor naformani no goijjum." En hoiyé de maye hoódde bóle, "Ó fut, thík asé, duniyar maze ekkán mesal boni balla boni tore añí endilla maze ar kóma goittám no." Allar hukum bóle háñti gari di tulto saiyé de uddá fua íbar hát tuli no fari. Ekebare bóle nak foijjonto, onor nak foijjonto dhukiyóre bóle fua íba e zagar maze manúic ókkolor muúntun bóle entekal ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli Allama Tarik Jamil hafizahullahu taala ye lekédde, ma bafor loiyóre honókiye zodi endilla naformani goijjé de óile, Allah duniyait táite loti bóle endilla fuain inore saza ókkol diya cúru gorí. Namaz no foró de óile moronor fore saza, zena goijjó de óile moronor fore saza, misá hotá hoiyó de óile moronor fore saza. Kintu ma bafor naformani ziyán asé, yián bóle duniyait táite óite Allah naformani yiánor saza di fele. E hotálla ma bafor naformanittún incállah añára basibálla hon hon toiyar así, Allare dahái. Allah añára beggúnore ma bafor naformanittún hefazot gorouk. Ma bafor dua loibálla saiban, ma bafottún endilla háraf duar mustahek no boniban, ma bafor bála duar mustahek boniban. Hozorote Bayezid Bostami rohmatullahi alai eto boro buzurg óinne de hár dua? Ma bafor dua. Mayer dua lou he mumin, mayer dua lou, mayer dua lou he mumin, mayer dua lou. বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। একটি গেলাস পানির ফলে বাইজিদরে কোলে তোলে, একটি গেলাস পানির ফলে নিজর মায়ে কোলে তোলে। হাত তুলি মা বলে, বাইজিদকে ওলি বানাও। হাত তুলি মা বলে, বাইজিদকে ওলি বানাও। মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। যার কারণে বাইজিদের নাম ফলি গিয়ে বিশ্ব ভুবন, যার কারণে বাইজিদের নাম ফলি গিয়ে পুরা জাহান। ছোট্ট শিশু বাইজিদর মতো সবাই হও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া Lauhe Mumin mayer dua lou, mayer dua, Lauhe Mumin mayer dua lou. Mar diri dua, bafor diri duar mustahek bonibálla hon hon bái teyar asó, incállah? Allah Rabbi beggúnore kobul gorouk, amin hon. Kintu ma bafe, ma baf boro thík asé, Allar ebadot bade ma bafor hédmot gorá yián boro thík asé, mani lilam. Kintu hotá asé, ma bafe zodi naformani goitto hoódde óile, ma bafor hotá no manonnán wajib, kintu beyadobi goríbar kaida nái, thík né bethík? Añí gal maridde Allah formadde, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما." Allah formadde, Allar naformani yián to cirik óileyo, onor hukum am, Allar naformanir maze zodi ma bafe tuáñre mojbur gorédde óile, ma bafor hotá ín no maniban, kintu hotá no maniba de, yián no maniba de, ar gín onor hédmot beggín gorá foribo. Yar baade Allah formadde, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Ma bafe ziyán hoiye, gunár hotá yián no goríba, yián no maniba, kintu duniyait táka obostár maze ma bafor loiyóre husne bortau goríba. Ma baf kafer óileyo naformani goronnán nái, ma baf bor óile naformani goronnán nái. Ma bafe ziyán hoiye yiánnán tuáñttún gorí diya foribo. Sóil laile sóilor bebosta, gusto laile gustor bebosta, thiañ foicá laile thiañ foicár bebosta, sikitsa gorá foille sikitsar bebosta, somosto jinis gorí diya foribo, kintu Allar naformani gorá no maniba de. Etolla Allah pak Porwardigare alome, ó Allar ebadotor baade dui nomborot ma bafor ehsanir mamla goronor hotá, ma bafor loi husne suluk goronor hotá, hadis corifor maze yó nomazor hotár baade ma bafor ehsanir hotá kiyólla hoiye de? Ma baf hoódde beci dami de.